Norok saidaman kaisa hotelo cherai rongo montra gringro sinjo slamoi khibakya a hotel ni cherai rongo hingke a jorao tamo khlainai o cherai ni mung kai sam bini ma babu song kaisa gari accident goi thoi thangba kya hingke bo ekdom chupchap khai tongo yang binana hingke bono khuisi khaina bagoi bono bobai thungo yang bo hingke kok saya salsa binana bono bazar o thangai sinjo bari phaikya hingke bo sinjo bai belai khai no thwngwi khuising suka sal hor thwngwi tongkha bo sinjo bai hingke binana horo hingke bo bai tongthogwi tongmani yang montro kwrwng bongno nugui josi joli jagwi tongkha hingke kaisa dini horo no binana ekdom soi bari jagwi thangkha bini nana hingke phungai borok kaisa molo thangfru montro kwrwng bai cherai masi mala juk hingke bono chocolate chadi hinui rwkha chocolate o montro rijak hingke chibuk bo tongo bo wanajak sukamo chama hingke bono chocolate yaphari tongkha binana kaisa phaiwi montro kwrwng bwrwi kwmasi thangju hingke nogo haike no sem binana no saikha tini molo thangfru bwrwi masa no bar bar chocolate chadi hinui yaphatongmani bwrwi bo kirimasa bini yagrogo chibuk bo tongo hinui binana saka nung chocolate nakhacha ang naliya hinui yang sem saka hingke binana saka tesa rwkha hingke tasadi tabuk nadi no nang tabuk no sao furu ang 10 boshor tongfru cherai furu ani dol masa ang bai himtongma tongmangse kwmasi thangsu ukuluk naising naimale nusi nukliya ayang kuna naising male ani dol bwrwi ni yang chocolate nai tongo bwrwi montro kwrwng bwrwi hingke kai ang tani phungo bono thangmale borok ni se tok sing thangsu ani dol chocolate no chawi bini maso bisa thangchukya ang samani hingke bo sem no sai khwnarkha hingke bo omo bo saka chwng oro ni nog ni mano khwlai chidai tamni bagui hingke montro kwrwng swng naituk borok swngno naitokma bar bar phainai se nogo hinui borok nog no yakarwi kaisa hotel o thangkha hotel o thangmani joto ni chaya kam khaina naio tamni bagui hingke thik somoio no montro kwrwng ba hotel o meeting khainani bagui phaikya bo cherai no tak tariget nanai hinui borok meeting khainani bagui haikya hingke dini horo yang sem binana no swngkha omo hai montro kwrwng swkalo ni yakung rok chehera rok bwtwi hinui swngkha hingke binana sai khwnarwkha boni yasku kolo kolo yakung kolo kolo ang bagui borok moja thugui tongo amtwui borok rok bai kokta sadi hinui binana saka hingke sem phungaikha no kaisa hall room o thangui mani borok phaima khorok khwnawui bo room o no huijagui rwkha hingke jaga ni je swkal kotor bahai manjaka borok bahai haino abono ignore khaiui bo bini bwkhwnai rok khulugui bini ekdom soi soi bongni ruk swlamui khika hingke bo sai khwnarwkha bithi no chocolate o kaisa thopjak cherai no charwkhai no cherai ni sinjo wngui thangnai cherai rok hinui hingke yang sem hingke bini akok no joto no khwnawui tongoi tongkha hingke borok ni bahai manjaka no waisa no joli jagui nai ekdom bahai manjakmani bagui table no waisa khidari swbai rwkha hingke kai no jolijak suka naitok suka borok thangkani hingke thik jorao no cherai masa hai chocolate charwi rwui waisa no sinjo swlamui khika cherai hingke no sinjo swlamui o cherai no borok kachrai blaikha hingke no yang o sem ni sinjo paito objaknai bono banchiri tihaikha hingke sai manthangkha yang o bo oro no sem hapjak hinui waisa sokolai tihaikha sem no hingke sem ni khunju o montro no waisa thopjak khiklai rikhe sem bo sinjong thangkha hingke bo kono mote khe banchilaiui borok kharoi hilaikha hingke kharoi hilaikhe no borok salaikha ang bo khoroksa bwrwi se no bo borok amtwui no khaio ang chupchap khai tongo hinui hingke borok naisiklaikha borok bo kaisa badla nanani hinui uansuklaikha bini nana no thangui sailaikha chwng joto no sinjo swlamui khibakhe chwngno hinui sai khwnakha yang bini nana khwnawui belai khe no jolijakha hingke bini nana uansuka je swkal jungma bini tola ni room o si bwchajak hinui hingke bo sem no sai khwnarwkha nung bottle no nahari rwphai di ang no tesa borok swlamui fano rimanani tongo hingke sem bini kok khwnawui phap phap thangui bottle no khitarwi moja bisingo dawui phaipuro hingke no je swkal jungma abono hotonwi romoi tui dorkha hingke bo saka ani sukni se mo hinui hingke bo to cherai rok no jolijakmani bagui waisa yakarwi rihoga hingke tui haikhe bini nana tui o
chemical use khai dawi khakanyo kuno phano singya tamni ba inke aise a bithi serai rong sinjo salamani siming se bithi salamja ganyo same saka जोंनि नरा हाइटं फुरो हटेलनि बरं न बरंनि बागै स्पेशल सुप सालामै दङ गोसोङाव बिथिनो आरो मामु समाज जागाय दी खांकाय हिने वान सुलायखे बर' वान सुलायखे कायनो आजागाव बर' तोतिनि स्पेशल बरं बागै सुप नंनाय हिने बर' वासन तलाङो बंना सुबो वासना बिथिनो खिखलाय दी कायनो हर माइजालाnya फुरो हंके आ जेमन ट्रकरं वान सुगे बाबियानो नंलायखे आंगे मासा मासा काय जत्तो न sinjo ngi thangba kya hangya hotel ni staff ro wana jaga sinjo no buthala kya bulai kya nga bong ni main nga kai no sinengya ko nga nengya ko nga no bi nana bini room sup no tlangi thangga nya at kaisa ukuluk te a je skal jung ma phayi wa sim bi nana no ya kolong ma khai wa no bunani bagai nai furu hangga kai no yang sinjo bro tinjo na bini a skal jung ma yasko log di kakanya wasa ha kajiri kokanga yang sem wasa no bahare a sup no wasa no a bithi no bono kharwe di kakanya bobo shinjo ngi thanga angai firi kakanya wasa no bin na na bottle bo dawi di kakanya aming no bera wi kai hekya angai bora hotel ni nokhor thanga kanya angai sing laso no kha shinjo ro borok tong thok laye ekdom tongwi tong laikha angai laso borok binana bai musalai bo tong laikha angai norok bahing ba kahini no comment khai sadi tai channel no subscribe khai di